Ne'e, bainhira ahi mate, ne'e la iha problema boot. Iha uma baibain la iha problema boot. Mas iha servisu balu bele iha problema boot. Tanba ne'e, ha'u muda tiha ha'u-nia desizaun, atu mídia sira mai akompaña hotu. Para ita bá vizita ba Hospital Guido Guimarães, para bele haree konsekuénsia saida bele akontese bainhira ahi mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Tanba ne'e ha'u la ko'alia naruk tan, ha'u husu ba mídia sira para akompaña ha'u, ha'u akompaña kolega sira balu, ha'u la bolu ema barbarak, hanesan ha'u la bolu Komité Sentrál tomak, ha'u la bolu Komisaun Polítika Nasionál, tanba ha'u bá nu'udar fundadór. Mas ha'u muda tiha, uluk, primeiru ha'u atu halo ba fatin seluk, mas ahi mate ha'u dehan konsekuénsia ke bele ladún di'ak bainhira ahi mate maka iha ospitál ida. Ne'e, ha'u konvida mídia sira para bá mai hamutuk. La'ós para atu fanu ita hotu, la'ós para atu akuza A, akuza B. Para atu fanu ita hotu-hotu, katak ita mós tenke preokupa ho servisu sira vitais. Servisu sira ba atu garante ema nia vida, ema nia moris, atu kura ema. Tanba ne'e maka ha'u muda derrepente, ohin dadeer, bá vizita Hospital Nasionál Guido Valadares. Ha'u konvida mídia sira, ita bá hotu ida. Obrigadu. Exelénsia, ami mós iha. Bele halo pergunta. Ita haree katak ahi mate loos foin mak momentu ida-ne'e. Iha loron hirak liubá ita haree ahi mate iha tempu momentu kalan boot. Iha Hospital Nasionál, i prejudika mós ba labarik bebé sira foin mós. Exelénsia haree sebenarnya. Ita bá iha ne'ebá para ha'u buka hatene buat sira. Buka hatene para ha'u fanu, la'ós buka hatene para atu akuza. Mas ita bá iha ne'ebá, ha'u buka hatene buat sira. Ohin, 3 de março, ita-nia mensajen ruma ba veteranu sira. Ho espíritu 3 de março, saida mak veteranu sira presiza haree hamutuk ba oin, iha ámbitu ne'ebé mak preokupa ho lista editál 2009 ne'ebé mak oras ne'e la daudaun. Ha'u lembra, se iha buat ruma dak sala, ita tenke korrije. Ita tenke hadi'a. I tanba veteranu sira-ne'e, sira-ne'e, ita Estadu rasik mak fó ba sira direitu ida. Mas Estadu rasik tenke garante katak direitu ne'e labele sai fali injustisa. Ba ida, i balu hetan, balu la hetan. Ne'e tenke tuir lei. Tenke tuir lei, partisipasaun ema nia injustisa. Mas ha'u, ba ha'u, hanesan sobrevivente, ke sorte, bele hakat liu ema nia mate. Sei moris nafatin hanesan fundadór, ha'u husu ba veteranu sira hotu-hotu para kalma uitoan, labele politiza demais asuntu ida-ne'e. Husik responsavel sira ho kompeténsia atu buka solusaun. Ha'u prontu atu ajuda buka solusaun. Se ha'u-nia ajuda, ho totál simu, ha'u prontu atu halo ida-ne'e. Solusaun ida-ne'e mak di'ak liu ba veteranu sira. Solusaun di'ak liu sé mak iha 10 se haat, 14 se, sé mak la iha, la iha, labele, ita hotu hatene ke akontese. Bainhira partidu sira balu bá kampaña dehan, imi, 3 para 7 ne'e, ami sei hasai to'o imi hotu ba 8, 14. Hasai halo sá? Se nia la iha direitu halo sá, ó bá promete hasai? I buat sira-ne'e mós akontese. Tanba nia vota ba partidu ida, hasai nia ba 8, 14. Ne'e mak halo problemas ne'e. Ita tenke trata asuntu ida-ne'e tuir lei. La'ós tuir ita-nia polítika atu bosok ema. Karik ha'u bele husu tan kona-ba ita-nia OJ iha banku, fundu minerais hela 18 bilhão. Ho osan ba veteranu sira, uluk to'o agora ita gasta. Ne'e hotu, ne'e hotu uluk. Karik ida-ne'e fó dívidas, ita ba despeza Estadu iha futuru. Kuandu ita osan barak. Ne'e husik problema ba sé mak atu futuru atu ukun rai ida-ne'e. Sin. Tusan ne'e, la'ós tusan ba moris, ba ema moris. Tusan ita be sei moris, ba ema be fó an ba mate. I tusan ita be sei moris, ba jerasaun sira ke atu tuir ba. Ne'e mak tusan. Entre ita, bele ita la komprende malu, mas la iha tusan ba malu. Ho sira be fó an ba mate ona, tusan todan tebes. Ho sira be moris ikus fali agora atu lori rai ne'e ba oin, ne'e mós tusan ida. Ne'e mak ita tenke hatene atu rezolve halo nu'usá. Tanba iha husi 78, 31 de dezembro, Nicolau Lobato fó an ba mate. Para atu haburas rezisténsia. Maibé, la'ós fó ba Nicolau Lobato de'it mak fó an ba mate. Kolaboradores nian besik ba nia mós mate ida-idak. To'o fevereiru 79. Komité Sentrál bele dehan husi ema nia la'en 60 resin, tolu de'it mak moris iha laran. Sei moris hela iha rai-laran. Tanba ne'e mak 81 ne'e mai. 81 ne'e, Primeira Conferência Nacional da Fretilin. Para atu sei halo saida, para atu ho konjuntura foun ida. Povu tomak 80%, 70% be uluk iha foho, tun hotu mai vila. Komité Sentrál be uluk lidera luta ne'e, só ema na'in-tolu de'it maka sei moris. Ema be uluk kaer kilat kuaze 20 mil, 27 mil. Hela de'it 7 mil, 70. Ne'e konjuntura foun ida. Konferénsia Nasionál, para atu organiza fila fali iha konjuntura foun ne'e rezisténsia. Mas nafatin ho valores, prinsípius Fretilin. Ne'e mak 81. La'ós marsu 83, marsu 81, mak be foin hahú luta, lae. Luta ne'e hahú kedas iha 74, 75. La'ós marsu, 3 de marsu 81. Kuandu tau naran ne'e, tau naran Dia dos Veteranos, ne'e tanba iha marsu 81, hatene ona katak iha veteranu sira mai 74, 75. La'ós veteranu sira be atu mai tuir husi 81 ba oin de'it. Tanba iha ona veteranus, maka tau 3 de marsu. Razaun seluk tan. Ya, mas fundamentál, Konferénsia Nasionál da Fretilin, iha 81, maka reorganiza rezisténsia. La'ós ona funu ho ema barbarak, mas ho ema lubun-oan ida de'it, mas mantein ahi ne'e rakar nafatin iha ita-nia foho leten. Ne'e mak gerrilla de'it. Gerrilla atu moris, tanba klandestinu, klandestinu mós organiza an, boot ba beibeik. Signifika, uluk baze de apoiu iha rai, iha foho, baze de apoiu ne'e tun fali mai vila, mai sidade. Ne'e mak realidade. Sin, Exelénsia, aproveita pergunta, ami hakarak husu kona-ba bankada CNRT kritika ita-boot, tanba dehan ita-boot uza atributu partidu ba vizita aeroportu no mós ba ospitál. Sira hanoin sira-nia matan delek karik. Ha'u bá hatais mutin. Ha'u tau xapeu ida, bota fundadór Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Sira la kritika ha'u, sira-nia matan delek karik. Agora, sira la iha ema ida ke bele bandu opozisaun, uza nia atributu para halo fiskalizasaun. La iha. Ne'e Konstituisaun garante. Sira hakfodak karik, tanba sira habituadu. Buat ne'e akontese ho sekretáriu-jerál rasik boot ba oin. Sira laran teridu karik, sira ko'alia naran ne'e hotu. Mas ha'u hamnasa. Ha'u deside bá hatais mutin. Tanba ha'u hatene ha'u bá ospitál, ha'u hatais mutin. Ha'u hatene ha'u Fretilin, deputadu Fretilin. Sira ne'e de'it, ha'u ne'e buat rua ne'e hotu. Tanba ne'e mak ha'u deside ha'u bá hanesan nasionál. Tanba se ha'u mak hakarak tau duni mean, ha'u tau mean. La iha ema ida bele bandu ha'u. Exelénsia, ami husu kona-ba agora daudaun Parlamentu Nasionál aprova ona lei ba rekrutamentu Uza sira-nia matenek, uza sira-nia independénsia para foti desizaun. Labele sai fali mersenárius. Para atu subar ema balu nia sala. Atu taka ema balu nia sala. Ne'e labele. Ha'u husu de'it ba ida. Ha'u sei bá Portugal, ha'u sei husu ida. Signifika Exelénsia konkorda ho agora daudaun rekrutamentu? Rekrutamentu asesores ne'e barak to'o tinan ba tinan ita iha asesores. Asesores ba área de justisa mós barak tebes. Uluk, bainhira ita seidauk iha profisionál, kapasidade loloos, ita sai husi universidade, ita la hatene sai juís. Sai husi universidade, ita seidauk hatene sai prokuradór. Ne'e universidade la fó ba ita, universidade fó ba ita koñesimentu jerál. Ita presiza, atu sai juís, sai organiza, tenke halo tan tinan 4, tinan 5, iha formasaun judisiária. Tanba ne'e mak uluk primeira lejizlatura, ha'u rasik mak hamutuk ho doutór Cláudio Ximenes, ami deside atu halo justisa ida ho ema ke bele iha judisiária. I para fó tempu ba ita-nia sira atu fó formasaun, atu hetan formasaun. Agora ita-nia sira iha ona, tanba brani foti desizaun, ita la gosta fali sira. Ita tenke hakarak taka ita-nia sala. Ne'e mak labele. Ne'e mak labele. Kuandu ita haree órgaun de soberania ida, i jerasaun foun maka iha responsabilidade, maka judisiáriu. Agora, ami tenke katuas-ferik sira mai husi background luta polítika ne'e, ami maka kontrola fali sira. Ne'e labele. Ami tenke buka kondisoens, harii kondisoens para sira aprende beibeik. La'ós kontrola para atu taka ami-nia sala. Ne'e la loos. Lei ida-ne'e, lei ida ke hatudu momoos katak ema balu ta'uk sira-nia sala ne'e atu mai ida. Maka ne'e.